Shalom, horas dihita salutna, manang didia pehita maringanan. Nuaing jupang dihita Advent Batat Ministry, mandok hami tuhita salutna. Selamat tahun baru tuhita salutna di tahun 2025. Nuaing persyajaran dihita persyajaran paduahon di tahun 2025 triulan na parjolo. Uluan ni persyajarata holong par padanan. Ayat silon kita isabat botari di dok songonon dunginin na Jesus ma mangalusi ibana. Ganuk na holong rohadi au. Radotan ni ido hatakku. Jala haholongan ni damang ma ibana. Gabe Roma hami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana. Yohanes bindu 14 ayat 20. Maing tapangido ma haradean ni amang pandita hutosoit tangiang pamuhay. Dos marohata tapasadama martangiang mahita. Maulia tema Tuhan debata Jehovah di pasahat rohanami tua dopamu. Di siala pasu-pasu doh holongmu. Natotong mengiring-iring jalan manugu-nuguhan. Siat tahun nasalpui, sahat tu tahun naib baruon. Marhahi paasot dohami, marlas ni roha mamuji pasangapon guar munabadiai, marhite channel Advent Batak Ministry. Atok Tuhan urupi mahami di nama katahon katamon. Asa ganuk no bege taruli dia kalas niroha. Jala gudang upeop hatam nabadia. Marlas niroha memuji pasangapot Tuhan. Jala sesa saluhuk na dosa-dosa nami. Marpamuati mahwale Tuhan tiap kahahurangan nami. Asa boi tarjalo kami akaholongmu. Dohok pasu-pasum nabalgai nagabe si bagi-bagi honommu Tuhan. Atong husob bahami mahwale Tuhan, jakum matanya yang namyon, marhite Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Mau lihat godang tu amang pandita hutosoit haradean ni tangiang pamuhay di Sadarion. Noaing marsyajar mahita di bagasan sa minggu nakon di dok holong par padanan uluan ni persyajaran dihita. Noaing persyajaran di hari Minggu na di patorang amang pandita sianipar suku-sukun tu amang pandita sianipar suku-sukun na songonon amang pandita. Molo holong do Jehovah tuganuk jolma. Lapatanna disi ia ibana totu maka holongi nasida na patut dihagigihon. Ala adong do jolma na patut dihagigihon disadaan. Songon dia do sasitong holong ni debata na dopak aka si songoni mamodahon tuhita ima songon dia sasitongna hita ikon margogo laho mardame mandemeho dohot nasida. Upasa matu amang pandita sianipar. Mau lihat yang madonga sangat tu amang pandita si marukali napasata sara suku-suku. Jadi suku-suku non adong do di hagigiho debata
sasitongna jolmai mernida akka panglahonna. Di hagigihon kata dasarnya magigi, artinya almi panglahonna dasuman dang tama berengon dang tama jenohan. Alai dihaulungi debataro jolmai nape mereka semua dosa. Jadi suku-sukuna nataka songonon. Ebansa memang padita sonu kali. Songo dia dosa sitongna holongi debata dokpa akka songoni mamodaho tu hita. Songo dia dosa sitongna hita ikum margogo laho bardame dohot akka jolma nadi hagigihoni. Itu satu suku-sukuna. Jadi di bagasan hari mingguun songo turput ni persejarata ima holong ni Jahoba na manotong dan sumuba jara na sumar pilih-pilih buku nama dia madok holong ni rohani Jahoba tu sadok jolma mulo tajahadon di ayat nak somal tabigi jara tahatahon Yohanes 2:10 madok ay songonodo holong ni rohani debata di pertibion pola do anak na sasade di lehon asa unang mago ganuk na persea di ibana asa hanguluan saleleng-leleng na di ibana. Jadi di pasal 35 ayat 35 itu kesonon ibana lapatan na debata makaholongi hati gora dot uhum go asini roha ni Jahoba do tanoon penuh kasih karunia akan seluruh isi dunia ini. Di Psalm 145 saya dikerokon pernengga basaru Jahoba di saluhutna. Jala dilinggomi asini rohana do dilinggomi asini rohana do jadi-jadianna sudena. Adong no jolma nama dok songonon. Ya nasida tama di haulongi. Manang ia debata na olo maka haulongi anak asing. Anggo nasida di haulongi. Kira nomor pilih-pilih do olongi debata tu jolmai songoni marapatan na. Ilu astuani hatai. Alai buku nama dia setotong do madok. Ai ganu jolma di haulongi debata. Dangadong nanggosada tahe nasudia haulongi debata di pertibion. Jala ala ganu jolma di haulongi debata. Dihalunguton ibana do asa ganu jolmai di palua. Jadi detik kosaran jolma marasingasi kolong nai ai halakat di haulongi au dan dia haulongi daun. Buku nabadia tong madok ai ganu jolmai di haulongi debata. Di 2 Petrus tolu ayat sia doko songonon omma taringot di baga-baga harona padu halioni. Tarpai mar jolma di baga-baga da managam. Adang naru Tuhani buhar tutuon. Songon nasarupa do ganuk tiki marsilina kataon margatte ketiki tong do sarupa bahar tu rodo Tuhani didok jesma songonon dang di pagare Tuhani baga-bagai songon na didok ni rohana di songon na didok ni rohana di nadeba ay labas do rohana midahamu ay dipangido rohana nuaing unang nian age ICP. Asanang magay age ICP. Nuaing tahe saluhuk na sahat tu hamubaw ni roha. Jadi ditarpai marebata asa muba jolmai asa unang mago age ise. Wasa unang mago age ise. Molo di Hesekiel tutur sa bola sa kusunod. Dok matuna sida. Songon sasitong na manguluahon na Jehovah. Tung na solomodo rohakku mida hamate ni halak parjahati. So ikko mida hamu mula ni parjahati tumadikot dalam nanian asam mangulu ibana. Jadi sudah dihaulongi nakpe parjahat itu tong do dihaulongi debata. Asang giat holong nai mabuka mubat mana asa unang mago jalamate gisepe. Dakku halomohon hamaten ni parjahati. Alai sion rohakku hamumula ni parjahati tumariko dalanna asamat dapot hanguluan ni mana. Jadi
Dan berpilit-pilit anggo asing rohani di bata merendah main. Molo siar lo rohani di bata sabing ganu jumai taruli di holongna jala di palua. Alai debata dang marikon. Debata dang marikon. Alapatan na ikosongonoko, ikosongonon lomu, ikosongon pa pinang. Debata dang marikon di holong tu sarahala jolma dang marikon. Bahasa Indonesia tidak bersyarat. Lomoni rohani jolmaido majakon manang nadang. Jadi rohani majakon manang nadang. Jala molo petung adongna manulak holongi omma na petik tabigi jala trangihon jala tapausul bahasa ratta molo petung adong na manulak holongi dang masari di bata laho maka holongi na sida jala masari di bata paingoton marhite to di porbadia marhito di porbadia asa na marhusi to di malubok tarto na jar tersungguli mana panglahona dan panglahona jadi malua may mana sian hamate jadi dang masari de bata laho makahulongin sida jala paingot to jala menugulong na sida hahulongan sa rin na ubahay makahulongin ho di bahay ni hutogu ho marhite asini roha Omma na buhay tapikiri di bagas seperti kanon di salu na donga sa kursyam. Takas mata tangi-tangi jala tapeo hataon. Dan hasuhatan holong ngide bata. Saulah say, dan hasuhatan holong ngide bata. Na manotong do holong nai. Sokal situ tudo di jako rohana ala jojot do hita hatok maddo naso olo maka holongi donga jolma. Jadi sokal situ do di jako rohata ala jojot do hita nalaho madok naso olo maka holongi donga jolma. Molo di jakon hodo holongi de bata hita be ikon maka holongi donga jolma songot de bata maka holongi nasida. Jadi omma amang padita si manukali na bui upas ahad lawan mengalu suku-suku muna. Baharu tu kita marina nasida. Ik molo tah holongi de bata ikut do hita maka holongi donga jolma songot de bata maka holongi nasida. Mula hula doro de bata maka holongi ita tuk hita manulak holongi dang masadi holongi de bata dalam makonita nope jolma mungkin dang majalo holong taletu nasida alai dang masadi hita maka holongi nasida alai ido ate-ate manang roha manang perngulun di bata mardupo kita akan mardusa songonom mamang mardongan sangat Mau lihat di alus jalahatolangan mang pinasa ni amang padita sian di patung masai takas molo holong ni debatay na dang hasuhatat jalamanot to. Alenang pesongoni ala naman tongido holong ni debata matpanukum majot amang padita hutasoit. Dia do amang padita hutasoit mabain amang padita hutasoit nagamit tong margogo marningot di hatutu ni holong ni debata wasa rikot mangulahoni dia mamang ibu patodang amang sautin madong moliate mau lihat ma amang pandita nami di suku-suku munai dia do tutu ampain kita asambar guru maka tidak kon holong ni debata molo tajahado di 5 Musa 7 ayat sia tersongono ma alusna di bayani tama ikobotomu jahubado debatam ibanado debata nasitong jalana bonar napasitok badan dohot asini roha tuhalak akka na makahulongi ibana dohot tuakka na mangaraduti tonana pola maribu-ribu sudut on tung macai lehet ayaton di bahini tama ikut taboto ninna debata jahuba
ibana do nasitong jala na bonat. Jala napasitong badan dohot asin ni rohani Tuhan. Jadi uluan ni persajaraton holong perpadanan. Marpadan marhite holong. Jadi tu macam tubuh. Soalnya marupani tubuh dak kebuka. Dak kebuka lanya tubuna. Songon hisu dohok gobok. Dang na buka bion sampai martasi. Ima rupani digobar hon holong perpadanon. Alerong dope na digobar hon manang diupamahon ima taringot tu parripeo manang perrumah tangga ama dohot inatta na marpadan di bagasan holong. Jadi sada bawa dohok ripena marholong di bagasan padan manang marpadan di bagasan holong. Naso tupa marsirang alanya alani tuguni padani. Naso tupa marsirang alai marsirang ma alani hamatean. Digobar hodon tung macai jot di Bibel buku na badiay. Songoni muse tu parale-aleo. Holong na marpadan. Ya, marpadan macai tugu holong. Ya. Songo sida may tayo si Jonathan na ta. Marpadan na sida. Di bagasan parale-aleo. Jadi namaripin aking dohok musin namarali-ali. Tung macet tugu parpadanani. Ido benna disuku namang pendeta turban na kanya. So dido nabuhi hita maboto jala margugu di parpadanan. Holong na marpadan. Apalagi holong ni dibata. Dungi musin digobar hoddo dison napatuluhon ima anak dota sada ina dohot anak konna. Naso tarhalupahon ni sada ina ma anak konna di bagasan parpadanan. Jadi nga inaon manubuhon anak konna tung masai porsuk diay manubuhon yanak kon. Dan terlupa honibana darah daging alai perpadanan na sun dumenggat dope ima holong ni dibata. Holong perpadanan ni dibata tu saluhut bangso na pinilik na. Dinaro Tuhan Yesus mengalap akka bangso na pinilik nai ima holong perpadanan nai naso tupa Mose naso tupa lose manang na mago manang Mose aleha perpadanan di debata naso tupa muba-uba. Alehita jolma oro dosipata magpadak kita ngatalupa ho. Adong baru dope manguli nung ngamarsirang. Dang diingot holong di bagasa perpadanan ni. Apesa betul na sa sitong na di bagasan parsajaraton kung tabay denin na debata songon namar pada tubang song. Ima bangso na pinili na. Di guari may holong perpadanan, naso holat dopak holong ni debata tubang sona, alay gabi pangarupat tujol may, saluhukna disakapi
taruli diholongi jala dibalos marhite namak kaholongi ibana. Akup ni marsi haholongan sama nasida. Jadi mula nomor padano sebenarnya sasitongna ikon na marsito muad do. Marsito muad. Dan bolehlah sahala nomor padan ikon do. Marsito muad. Nah, ido benna puasa biasa na marpadan. Ala narong dudus ni roha. Meludus roha marpadan manasida. Ayam go maralo do. Ada narong boy marpadan nak kena maralo. Jadi ala balgado holong ni debatatu kita marpadan mati bagasan holong parpadan. Unang ma tahalupa. Debata dakya mangalupa hok kita alai hita olo do lupa-lupa. Doh pakarong atta jo. Jadi ima amang pandita nami purba taringo tusuk-tusuk kumunai debata mangaramoti kita, manggogoh kita. Mau lihat ya? Mulai tegodang tu amang pandita M. Putasoid na mangalusi suku-suku namang pandita Purbanakon dohot patorakon suku-suku na di persidaran di hari Senin. Nuaing manukul majo tu amang pandita Purba. Suku-suku na tu amang pandita Purba didok sangonon. Dia do akka dalang namarhitei jolma marnida jala makilalahon di hasitongan holong ni debata daw siani nasida na olo membalos holong i manandang upamana somon dia do portibi on batuduhon holong na nang dukon hadadabu tu bagasan dosa. Mordongan Melihat di suku-suku ng pinasa niya mga padita si Manukalit. Dia do kadalan na marhitei jolma marnida jala makilalahon di hasitong holong ni debata. Daw siyan nasida naolo mabalas holongi manangdang. Pamana songod dia do potibion patuduon holong na. Nang dukon hadadabu tu bagasan dosa. Melirok ko do dia do dalan ak na marhite jolma marnida gilala dang napola ikon si patorango be si patolhaso be akka dia do dalan akka marhite dalan dia do asa diboto dihilalahon akka jolmay holong ni dibata. Aliat dorang sohualusi disoni dokon parsejeratta di hari Selasa pertalian namar balos. Dijau jala digokot Jehovah do ganup jolma tusada pertalian holong nasumolhot dohot ibana. Majakon doh sitong dijau-jauwon na dohot doi di pangaradotan dopak patik ni debata. Dison di bagasan pasejarah ton di pasejarah padua honon ima na maruluan holong perpadanan molo tahatai taringot holong apalagi taringot holong tu perpadanan musekan arong dodisi holong song padon di amang padito toso nakingan nasoboy gargar nasoboy buka nang pesapetasi koninna omma mol holong na holong perpadanan. Jadi di pasejarah hari Selasaon taringot holong tu debata ikon radutat taduna sapati na. Iso mo sa dokon molo nang taruli paso-paso sala jolmay marhite pertalian doh debatai masigat tung di jolmay na disakapi na sida do mardongan rohana yaslaho majakkon manang manudalhon holong nai. Masigat tung tu jolmay disakapi do manang nadaw. Alay di so didoko di pasejarah ton. Walau tabuka di Yohanes 10 ayat 21 di sondokon manangise namaniop akapatiku jala diladoti. Lalu dia sapelibe dokon isi nama kolongnya rado tanda do nasapatiku. Isomu se doko dia 21 manangise namaniop akapatiki jala diladoti
ido na holong roha diau. Jadi dang holong tu debata siap pamangan. Ikut tongdo siap parniulan marhite mangaradoti pati ni debata. Ido holong nasa sitong na dia dopan ni debata. Au pe holong doro hakku di ibana jala papa tarok kuma au tu ibana. Ima molo holong patpadanan. Kita ringote amang padita siani panakingan holong di bata na masih hohot. Jala di taringot amang padita tosoi nakingan taringot ni parsaripeo. Mol parsaripeo ninna bolong edokon hata holong di bagasan huriei di joloni paditai manang nasong dia pe narona masa ikotong do holong maksi haolongan dang boy sira. Tude bata idoko de bata do tuita ikotong do tutu holong tai saling marsiladotan patik. Somo sa idokon di ayat 27. Suang songoni do nang Yesus madohatana di ayat 27 ay amay sa diri makholongi hamu ala naung holong rohamu diyaw jala ala nang porseamu au borhat sian debata. Ido da bada mang denang no bigi di dia beta maringanan di bagasat tikyon molo holong parpadanan manang na holong na matsibalosan manang na son pertalian namar balos ikotong do bada do tapat inde bata una kola di pamang madokon olong do hakku do bata inna ikko di uruti desian paniulan na mangaradoti pati inde bata boleh sukanang padita cuman kali naking dia do akadala dia do marhite dia do akka jolmai marnida jala makilalahon molo taingot manang tarimang rimangi di baga seperti kita baga seperngulutta songon parbisar ni matani hari darong gugut tadi si pangulus niya logo parronyudan darong gugut tadi si sulit akka huason di batadoi ho sa hanguluan na ilen na tuita sa pero di selarion molo tebege pasejarano pasejar sekolah sabaton molo tahilalado pe ho sa hanguluan tahilalado pe sinodang ni bulan sinodang ni matani hari ganuk mana kita marnida jala makilala song dia holong ni debata. Jadi tu hitape siang dia matotong tutu nang penung bada bujol me tu dosa nang penung dau holong ni jol me sian debata nang pe hola di pamangan ala setong do dang maribbar per kita dang maribbar holong ni debata sinodang ni matani hari sinodang ni bulan alogo ho sangulot dang maribbar tujol mana porsia tuna so porsia alay barta tujol mana so porsia iko boy mehita madok mulihate mangaradoti nasa pati ni bata iko ni may barta sejol ma naso porsia iya Jesusi siang ama omara amang padita si manukalit alus ni taringot ni suku-sukunya amang padita si manukalit marlonga mulihate Mau lihat godang tu amang pandita purba na mangalusi dengan suku-suku nakin do di patorang persejaran di ita. Jadi memang perlu do holongi tu debata do julahun patik ni debata. Yeah. Baik. Roaing suku-suku tu amang pandita hutasoid. Suku-suku na sangona namang pandita. Ingat ma di akka dosa noaing sinesaan ni debata dopak hita jala ingot arga noaing ginaharmu asa disesa Jesus dosatta ahado na patut si parsiajaran hita sian saluhutna laho manesa dosa ni dongatta mardongan moleate Mau lihat ma amang pandita Yesu manukalit. Ahado baenotta parningot asa manesa dosa ni kadongatta. Memang mau tak pikir-pikiri ditaniakta na niajarkon ni Tuhan Yesus sesama dosa nami songon panesa nidongan nama dosa Tuhan. Tuhan do mengajari kita manesa akka
dosatta. Jalahita manesa dosani akkadongatta. Di sesa debatado dosatta, kita pe tasesa dosani akkadongatta. Jadi di hari Rebo di do dison uluanna dengan bahasa namago. So dia do dengan bahasa namago. Sada raja manang tua diro di persejaraton adong naposona marutang pola do 10.000 talenta. 10.000 talenton berarti ikon markarejo may mana mangalunasi utang naon 200.000 tahun. Ang nabinoto biyon sunod diyon balgani utang naon. Daladak pola dito rupani di parsejaraton buasa sunguni balgani utang na. O di partudos suddo tu utak taon. Ima dosatta na balgay dang boy hita marhua. Dang boy behita mga lunasyon. Ikon hamatean nama palos na jalo otta. Alay ro Jesus Kristus dilunasi utak utang dosay. Marhite hamamate ni Jesus Kristus di hau pinarsilang. Ido gabe lese mau taktai. Ale dison adok perpamanak kaning nahudok kami 200.000 tahun mergarejo asa lunas utangnya. Ale Roma rajai di dokma. Tole madah lunas mau tangnin lese. Wah, tung macelas matong rohani naposo ni rajau. Alai dinaung lesei utangna rajau pelas rohana naposo nope las rohana. HP naposo anggon pikiran nyon najak do. Naposo ni raja na asing marutak tu ibana 100 dinar do. 100 dinar. Tung utang na mek doi. Pola do di sokki kimana laos di taruh tu hurungan. Di hurung mana posono alandang targarar ni naposona na marutak tu ibanay si 100 dinari. Apa na king ibana nung ngabe di palese tuan na manang rajai utang na ima si 10.000 talentay. Omma sada na poso na jahat. Utang na nung nga dilunasi, kape utang nidongan na ola 100 dinar do aturan nekon dilese honi mana manyani. Au pengalese utakku di bayar rajai, di bayar tuakku, au pehupalese ma utangmu. Iman ya dohononna. Ape odang di sokit doi mana, di sapaton tuhurungan. Tarboto maturajai, 100 dinar do utang na, pola dia di gosa-gosa, los di pamasuk tuhurungan, sonari pe, jalo mabagianmu, muruk marajai. Utang na gabidang di lese hobbe ima si 10.000 talent. Jadi ada gambaran so suku-suku memang pandita kali naking naboy tabuat di parsejaraton molonung ngalunas utang ta nang so targarar kita
utang ni dongat tapi tuhita tale seima torlese sude utak tangalese utang ni dongat tapi lese matuhita ido anggona di guruhon ni debata nadi nata guruhon sian parsejaran na niajarhon ni debata oddo na di podahon tuhita debata nunga di sesa dosatta ita peta sesa ma akka dosa ni dongat ale-aletta keluargata. Jadi sada parsejaran natung macai belgado parsejaran oturi. Asa taingot olong ni debata natung macai belga. Unang gabe dengan basai gabe bago. Olong ni debata nunga diliot tu kita pe makka holongi ma akka ale-aletta. Tuhan Yesus nunga mate di hau silang manesa dosatta las marohatta lese akka utang tajak komma songoninang akka ale-aletta tajak komma talehon utang ni akka rata komma nagabe parsejaran na tung macayarga di hita di titka mau lihat ma suku-suku ni amang pendeta kali tung macay tabu hulala suku-suku ni do alusna Mulai teh godam tu amang pandita kuta soit seanggap mahita puisi somoni tahun di tahun 2025. Main di hari Kamis amang pandita sianipar. Ya. Nauli amang nauli. Didok songonon. Ahado naboy terbain tu ari marsogot lau patuduhon holong ni debata tu akka dongatta manogihon nasida makilalahon lapatan taruli di baga hangoluan si saleleng-leleng upasa matu amang pandita sianipar mardongan moleate Mau lihat mardonga sangat tu amang padita si manukarit na pasatu suku-suku nauli. Ahadu nabui tarbain hita lau patudun holong ide bata tuak kadonga jolma lau manogiun nasida makilalakon baga-baga hanguluar selena ahar terbaik kita. Nak kening nung ngadi patorang amang padita sita soit taringok di baga-baga na di basa taringok basa-basa na dilehot tu na marutangi. Alai dang di basa-basahon basa-basai tu halak na marutang naok singir na tu jolma. Jadi di doko songonon. Tudus sada halak sahalak na poso na so targarar na utang na tutuan na. Songoniro nang hita na so targarar hita do utak tado pat debata. Jadi tudus song sada halak na poso na so targarar na utang na tutuan na. Songonido nang dohot hita dang targarar hita utak ta dopa debata. Na marutang tu ibanai salok sa talenta, salok sa talenta 10.000 talenta. Didok Raja Ima, edok kumadak targarar utakku. Hugadis matuhori pekku do salok kagelekku, lau manggalar utakki. Malengleng ma rohani tuan nai, rohani rajai, didok masongonot tu mana. Palu hamu may bana. Saya sama utang nai. Dang targaran na nga diga pa molo peraturan yang magpadita stasyon na kingan. 3,000 tahun ni gararon nai karejo mana. Berarti bersudut-sudut nami segararon na sudiak kapoparan na magararikan begitu kan. Jidang lahat dang tubuh dope poparan na ngamarutang. Ini mana kan manggarari. Jedok kosongonon. Tuna marutangi. Palua may mana itu na posonai. Saya sama utang na daktar barayar na be, daktar garar na bisa ni berbandingkan. Jadi dung karuar na di saya utang naon pajupang may mana do jolma naok singirna. Na marutak tibana 100 upang. 100 upang do panggo utang na. 100 upangon kira 100 dinar mon. Garar mo utakin na. Pette ma. O garar pe utang minna.
Ay di utang mina, itagi mo se. Petema, gararokro utang mi. Alay dangarong behasa barot di mana. Lupa imana, nam di pasatu nit mana, sada basa-basa, di sesa utangna, nasuritagi bi utangna, dan jadi di garis anggori pena doa kiana konar peparana na barutangna. Lupa imana. Di soki imana ma, dongan nama rutak tu imana di pulsa jala di dabu tu hurungan. Nak ngai ngatakas di patorang ama kulita soi di dabu tu hurungan. Dan patut manang margogo hita lau taruli di holongi de bata. Alai de bata di papatar do holong ni rohanai tu hita. Uju pardosa do hita salutna. Ai di sido mate Kristus humoko pita tiki mardosa. Tutu holong na sumurung mai. Songon na do na di bagasa sa Johannes tolu ay sa de kusonon. Ida hamuma godang hinaholongan ni na di basa-basahon ni amay to hamu. Jadi kunut taro balga ni holong ni debata ni basa-basa to hita. Ya. Ay targoar do hita anak ni debata jala akaido di hita tutu di bahini. Dang ditada pertibian anggo hita ay dang ditada pertibion anggo ibana. Alai na manad da imana takas matutu na hita na madabo basa-basa hasesani utang di dosatta tu imana. Si bainot na imana pasar sarpon manang mamas sarpon holong di bata tu do ngajolma nasa na terbaik kita. Jadi si bainot na mamasar holong di bata ngata jalo holongi. Nunga itu dasar basa-basa di sesa utakta. Hitape ikum marbasa-basa do lama ngaleon habasao tu jolma lamanesa akka utangna mana pabenanna tu hita. Jadi moloduk taruli hita di holong do denggam basa na songoni balga songoni mahita ikum mangaleon holong doho denggan ni basa tu do ngajolma. Jadi molong ngatajalo baik koni do sabutuna. Jadi hiaru hai menukut di gereja ai si mesona kena terpasu-pasu. Martuduh karongan. Ba ama alasamu hori pas-pasu. Boy mangulu sedarion, boy saat di gereja, boy manganau, boy martiga-tiga, boy mangula. Jadi anggo sasiktong na halak na di pasu-pasu di bata. Na patuduh ni mana di pasu-pasu di bata. Jalan marnida jalan madai pas-pasu di bata. Ikut do ngajol matong madai pas-pasu di mana. Itu kan? Ikut do ngajol madai pas-pasu di mana. Jadi songoni do hita ikut mengalir holong do tenggan ibasa tu do ngajol ma. Ingot masalah na poso nata na ipaturan ni amang padita stasoi. Gabeluangat do imana didenggan basa na tua setuan nai ala ni paturan holongi turungan na marutak tibana. Gabe didabu di mana tuaha. Dibabu di mana tu hurungan. Molo na tutudo hita maka horongi debata. Takas maun tapar saringar di pikirata. Molo na tutudo hita maka horongi debata. Dan jadi hita makohom lahom mamasahon holong nai tudo ngajolma. Ikut pasarota holong itu ngajolma. Marhite akka pabainan nanga karoha nang diakal lan nasinupe lumobi diaka asi-asi marhite do ngajolma. Di Yohanes 5:10 kusonon om mapatikku. Nuaing ma marsiaholong kamu, naing marsiaholong kamu. Songon ahu na makaholongi kamu. Naking ngatajaho Yohanes 10:10 kusonon ay songon do holong ni di bata di pertibion. Pola do anak asade di lehon. Asa unang mago garuk na porsedibana asa hangulu sering na di mana. Jadi pola leh anak asade. Aharo la tanan asade. Dang na adong dilea di surgo la manogu sita. Dang na adong. Alessa sudena na adong di surgo. Ima anak asade di lehon. Omma hamorani holongi de bata. Na mangade basa-basa di hita. Jadi hita pe ikut do makaholongi do ngajolma. Molo dung do taida jala tadai
Dengan ni holongi debata basa-basahon di hita manggarar utang nasutagarar hita jala di palua hita sani hita pe kotondo patudua songon itu akar majormu hamu akka haholongan marsia holongan mahita asa sia debatado holongi jala ganut na makaholongi roha ima nagtubu sia debata jala ditadda debata mulai dokko di Yohanes pasal Yohanes 4 ayat 8 kesonon halak na sumarlong roha idon na sumanat da debata ay hahulongot do debata jadi halak sumarlong roha dan kita da debata jadi molo hita do makatidakon tatad da debata jalamia debata di hita haholongat ta majolma gudang do jolma manat da debata diboto do debata pardengga basa parasiasi alai dang ditadda dope basa-basa debata jarang jadi basa-basa debata diboto do debata parasiasi alai dang ditadda jarang didai dope asin rohani debata songonon mulu basini songonon jangan pernah ceritakan kepada siapapun Yesus itu yang mengasihi kalau engkau hanya tahu saja dia mengasihi. Tetapi beritakanlah kepada semua orang bahwa Yesus itu sangat mengasihi karena engkau tahu dia mengasihi dan engkau menikmati kasihnya. Jadi halat nama orang roha ida tuman da debata ai haulongot da debata jenu tetap da debata iku mahrong maita. Jadi ko sonon di Zara Yohanes 10 sonon. Dan adong do pe halat nama da debata, dang do pe da debata. Ai mosok gojol mai mul berdiri debata. Di bagasan hamulan di debata terberek kita mana. Dan adong de bejol mana berdiri debata. Alai molo marsia holonga kita. Miyam madebata di bagasa kita. Jadi pak maholongi. Di pak maholong di rohai di bagasa kita. Jadi molo mia debata di bagasa kita. Di berenjol mama debata na manguli di bagasa kita. Na mangarena ka basa-basa na ngasiasi. Tuaka donga jolma. Jadi semua dokter kesana sengnon. Dihita karunga sa porsyam. Ale-alekum mahamu. Molo lahamu do patik kitu hamu. Molo di ulahamu nahu patik ko dito hamu. Ahan dito nih. Holong hamu do nga jolma. Jala mia madibata hamu holong jolma. Lau makaholongi do nga songon ibana makaholongi nesida. Yesus mamodahon tu hita di bagasa pertikenon na mahulus yang anon. Lahu makaholongi di bata dohop makaholongi dong ajolma. Ikon ingodo hita si nunga hita di sesa utakta nasul habilangani. Ikon ingodo hita nunga di sesa utakta nasul habilangani. Nunga di sesa utakta nasul karar hita. Nunga di sesa utang naung digara di haut tersilang. Asa di bahini. Naing mahita makaholongi jala mamuji di bata jala mangolu di bagasa kolong dohot basa dopa donga jolma. Jadi ido amang padita nabu pasahat mangariskus kemuna mardongan mauleate sido boti mahami mauleate. Mauleate gudang tu amang pandita siani par na mengalusi suku-suku nakit. Main tapangido mah hari dunia amang pandita Purbana membayan rimpunan dihita di bagasan saminggon. Mula tema dihita ng pasato persejarah sekolah sahabat tuntakas jala atau ipato tapatol hasbet itu dia do holong parpadanan itu tuh di sana dokon di bagasan rimpunan perserata buam masa luhut hagiotmu lasni roham arsakmu lungun roham dohot habirammu tu adopan ni Jehovah dang na tarbobani ho ibana dang na dilojaiho ibana na margogo memilangi jabulan ni ulum dang manutup si malolong na dopak akahirim ni anakon na alana di doko di Jakobus 5:11 ay para siroha bolod do Tuhani jala partalub ni roha. Jadi damang dainang song ripunan di persejarata di holong parpadananon bolo natutu na holong rohata tu debata di dokko debata ha holongi madongam mujolma
dang na makaholongi ale donga jolma ise donga jolmo sude jolma na tahasogohon na masogoni roha tu hita sude me ikon iro dalan na hita patuduhon holong ni dewata jala holong ta tu dewata di kota paturu me marhite pangalahotta holong ta tudunga jolma alane sondokon danga dong hasusaan na patut rotu akka ianakkon na behape metni danga dong arsak na mangarsai hiroha danga dong akka barita las niroha na makalasor roha danga dong tangiang na masitutu na haruar sian roha na so ditangihon damangi di banua gijang manang na sopitor di parate-atehon pesalmen 187 ayat madokon ibana pasabam akka paroha bojok jala dililiti akka bunga nasidai. Jadi hupa satu itu di bagasan satikion sian hata holong tu parpadanan tabay maholong tu debata tabay parpadanata marhite mangulah patikna dia ma patiknai marhite pasejaraton tabay ma tapatudu maholong tatu debata tudong tajolma tapatudu maholong ni debata basa ni debata nang tahilalaon tudong tajolma. Sonero kena padita siani panakingan unang tahatahon holong ni bata unggo holan na makatahon iko sian na taulahon na tahilala jala tabagi basa-basa ni bata nang tahilalahon iman kon na patik ni debata unang mahita damang dainang no begi hatan di debataon pasejar sekolah sa marhata batakon unang mahita holan di hata katong madong di pambenan asabu boytong hatop tarsiar barita holong ni rohani debata asabuhe halaki rapita marsitoguan rapita porsea makilalaon holong ni bata marhite pambenan databahen omma song ripunan ni pasajaran daboy pasatami dihita saluhuna merdongan moliate Amin. Mau lihat itu hita saluhutna perinobi amang pandita purba na mambayan rimpunan di hita di bagasan sa mingguan. Mulai itu amang pandita sianipar, tu amang pandita utosoit na mambayan patorakon persejarah tadi persejarah paduahon. Nuaing martangyang mahita tapangido maharanin ni amang pandita sianipar mambayan tangyang panipuli. Tapasada marohata jala tapaudu ma martangiang mahita. Ale di batanami para siroha na bulun jala pertaluk roha. Mauleate situturo patatanami tuho dipasangap di patibuluhay mo oleh Tuhan. Alay persejarah nami di bahasa pertikianon takas dohu botohami dang targarahami utang namin na sabilangan ni alay di sasahodo oleh Tuhan. Om maholong mo na sabilangan na muli rejimahami oleh Tuhan dang tarasam asini roham Tuhan. Di bahini om marihami sada holong asa holong na marpada tuho ho mahami diho oleh Tuhan. Jala mia mo dihami jala hami diho. Molo mia ko dihami oleh Tuhan. Jala hami diho tarbahe kami matong basahod basa-basa na ujalo hami siap ko tuwak kadonga jolma asa matite i akka donga jolma nal nasing boy manadaho jarma daho basa-basa siap ko oleh Tuhan parguguy hami ala takkas bilang kami holong mi mamilang salut jabulan manak sarupa narong semajung nami batuduhon balgani panarihom mo Tuhan. Amang nabasa, martua hay manadaho. Martua hay masauko. Di bahani o dia Tuhan ito di porbadia. Asa di na marpikir hami, di na marnida hami, di na marbigi hami, di na makataho kami, di na mardala kami, di na mangulaho kami. Saluhut na hobarto meroham. Jala martua maho, marnida hami, iyak kaya na komu, na pinaluam meriskistorkan nami. Upasat tayo na tangyang namion. Marhite si paluhami. Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Mulai tema di amang padita sianipar na paradehon tamiang panipuli di parsejarata passejarah padohonon siang giat mah tutu hita na ubegesa boy taluli pasu-pasu marhite passejarah sekolah sahabat nang pinaradeni Advent Batak Ministry. Unang lupa hita damang denang nasa totong namang hutop passejarah non unang lupa hita mabagihon menyukai dohot mas subscribe YouTube ni Advent Batak Ministrion jala asaboy tutu tersiar barita naulion jala rapak kita mas totong memuji debata Oma songon persejarah dita hami sian Advent Batak Ministry medok tu hita saluhutna Horas. Horas. horas Horas. Horas. Horas mato bandingin pirmato di matogu. Oke, Jobu. Wah,